mơdah, čang brơi jih jang ayŏng adơi thâo. Yua anŭn, bơni ih lu, laih bơni kơ abih bang met wa, ană tring ih hmư̆ laih, tui kơ ayŏng Mơsơn anai hmâo pơdah, mă bruă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Yua tơlơi hơdip kơ ƀing Yuan, ñu ngă lu mơneč lu hơdră kơ ană plơi pla ta ră anai. Yua anŭn tui ră anai, ƀing abih bang bruă ƀing ih anăm huĭ, laih ta anăm rŭng răng, laih kơjăt kơsan ta bruă kơ ñu ngă ôh. Tơlơi anai lĕ ñu pơrŭng, ñu pơrai kơ ñu pô. Tui ñu pơtlưh kơ lŏn ala kơ ñu pô, kơnung djuai kơ ñu pô đôč. Ta hmâo ngă sa mơta tơgơ̆ ôh. Yua kơ lĕ, ta kiăng lĕ, ta hmâo anai čăm piêng, hmâo anai krư̆, hmâo anai mă ngă sat kơ ñu. Anŭn anai dah ih lăng yơh met wa ană tring ah. Ih lăng ih dŏ mơ̆ng plơi, ƀôdah dŏ mơ̆ng xã, dŏ mơ̆ng huyện, dŏ mơ̆ng tỉnh. Ih lăng mơ̆ng hră ủy ban, rĭm thŭn rĭm blan. Ƀu mơ̆ hă, ƀôdah huĭ anăn Jrai ta thơ. Nao mă krư̆ ƀing Yuan ñu. Ƀing ih krăp lăng yơh. Djăp hră, djăp huyện, djăp tỉnh, djăp kwar. Ih lăng hlơi dŏ mơ̆ng xã, ƀôdah dŏ mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh. Ƀing ih ngă kơnuk kơna, ngă công an, ngă an ninh, đa ngă lu yơh, mrŏ mơ̆ng xã. Ih lăng yơh. Tơdah ih lĕ Yuan hiam klă, tơdah ih lĕ Yuan thâo khăp, Yuan thâo wai lăng kơ ană ƀôn sang. Anai čơrê pê ta hmâo ka krư̆ sa čô mơnuih. Ană Tây Nguyên ta ka pơdjai mơnuih miền Bắc sa čô ôh. Brơi ih thâo. Yua anŭn tơlơi anai mơi hŏk mơak abih bang met wa ah, tui ayŏng adơi ta hmâo hur har mă bruă. Laih kơ pơdah kơ bruă hră pơar tơlơi rơngiă sat. Hră anŭn ƀu djơ̆ bruă anai ôh, hră anŭn nao hmâo yua anŭn rĭm thŭn, ta čang thâo. Lŏ pol ta lĕ ta hră anŭn tơlơi ta mă, tơlơi pơhing lĕ ta mă anăn lĕ đa ta lĕ thŭn anai, ñu đaŏ ñu arăng ngă sat 10 čô. Thŭn tơi dơ̆ng lĕ arăng mă ngă sat hmâo 30 čô. Thŭn anăp dơ̆ng lĕ arăng ngă lu hloh anŭn. Yua anŭn tơlơi anăn. Arăng yua liệt kê nanao jing. Yua anŭn arăng tŭ mă bruă ră anai. Anŭn lu ayŏng adơi ană plơi pla ta tŭ đing. Hiư̆m pă lĕ, ƀiă mă anăn, ƀiă mă anăn lĕ. Anăn hlâo tŭ hmâo anŭn pă ñu lui, djơ̆ yơh. Anăn hlâo lĕ hmâo laih met wa. Yua dah ră anai lĕ arăng kiăng mă rĭm thŭn. Đa mơnuih, ană mơnuih ta lĕ ñu thâo čeh boh. Kơnơ̆ng lŏn yơh ñu ƀu thâo čeh boh. Ñu mă, ƀơi anăn sat anŭn, tơlơi mă anăn, anŭn, sĕ si arăng mă anŭn năm về tình hình. Tình hình ví dụ năm 2000 mơ̆n truh kơ năm 2010 sự diễn biến thì xảy ra như thế nào. Laih từ năm 2010 truh năm 2022 này, sự diễn biến xảy ra như thế nào. Sĕ si ñu. Anŭn čang về năm tình hình, bây giờ về Yuan về này chặt chẽ vậy, čang brơi đưa ra con số về sự rõ ràng vậy, chính xác vậy. Snăn ayŏng adơi. Ayŏng adơi anŭn thâo săng mơ̆n ñu tơlơi anŭn. Jing anai hĭn, čơp yua anai tình hình anŏ tơlơi khu vực ƀôn Pưng, sông Hinh Phú Yên anŭn, kơtrŏ snăk, ñu pia điểm nóng. Thậm chí anŭn ƀôn pơgah nao mŭt lăm ƀôn anŭn. Ñu pia anŭn theo dõi giám sát 24 trên 24. Hlăm anŭn công an nanao, công an Đê, công an Jrai, mơ̆ ta công an Yuan, ta nanao mơ̆n anŭn. Kơ cộng sản, ñu tơm tui. Mơ̆ dah thậm chí phung mă bruă, phung tơm nao krư̆ lĕ mơ̆n. Ƀiădah tơlơi ngă mă asâo ñu, ăt ngă mă bruă kơ ñu. Tơlơi anŭn drơi čang lač anai. Ñu mâo sự thay đổi nhỏ nhỏ Yuan lĕ. Snăn tơlơi mơyun drơi mơ̆ čang ôh, čang tơlơi anŭn, tơlơi mơyun ôh. Yuan lĕ rượu mời không uống mà muốn uống rượu phạt. Anŭn. Sĭt ayŏng adơi anŭn tơlơi anŭn đấu tranh về nhân quyền tơm nao krư̆ laih, drơi sa čô mơnuih soh ñu pia. Nao krư̆ laih tŭ dưn mơ̆n, ƀiădah ñu pia drơi sa čô mơnuih soh, ƀu hmâo mơnuih djơ̆ ôh. Snăn anŭn, drơi mă bruă kơ ñu lŏ. Drơi sĭ ayŏng adơi mơsĕ Yuđa Iskariôt, mơsĕ sĭ Khua Yang Yêsu. Snăn drơi mĭn kơdơ̆ng mơ̆ dưi ôh, kơdơ̆ng hăng đa ayŏng adơi drơi. Amâo ñu kơdơ̆ng ôh. Hrơi adih tơdah ayŏng adơi drơi mă Đêga drơi mâo lŏn čar anŭn. Lŏ jing lŏ wĭt kơ anŏ tơnap, tơ anŏ kơ pia anŭn, lŏn čar drơi Việt Nam adih. Tây Nguyên drơi adih anŭn, drơi mâo mâo anŏ dŏ ôh, tơ anŭn drơi huĭ. Snăn jing hră mơar anai jing tui si kâo mâo hlăm tơm anŭn, tơnap anai kâo čang thu thập lu hĭn. Laih anŭn, ka djăp ôh anai, krĭng anŭn nao čung lĕ Yuan ƀe ƀôn Pưng Ia Lâm thôi, Sông Hinh thôi. Còn riêng từ Sông Hinh, huyện Sông Hinh, trung tâm huyện Sông Hinh truh kơ xã Sông Hinh, anŏ mơi dŏ kơ dŏ mâo mơnuih. Một số ayŏng adơi anŭn dua Sông Hinh anŭn, huyện Sông Hinh anŭn dua tŭm čô. Sa čô, dua čô hrơi ƀơi Thái Lan anai. Đuaĭ kơ yua tơlơi ngă sat. Mrô sa mơsĕ či Y Nê Y Nga. Mah A, ñu krư̆, tŭm krư̆ lĕ mơ̆n. Ñu hrơi đuaĭ hrơi ƀơi anai mơ̆ tui sĭ arăng pia anŭn klem tơ̆ juă. Ƀôn Mah A, Mah A. Mah A ƀôn Thô. Ƀôn Thô ñu. Ñu thuộc về thị trấn Hai Riêng. Ñu thuộc jĕ tơ anŭn. Còn là Mah Hiam, Y Ju. Y Ju ñu. Y Ju Ksor, Sơri Jŭ, anai hĭn ñu dŏ pơ Thái Lan anai mơ̆n, ñu ƀuôn Mă Sung, ñu đĭ Thái Lan, ñu nao krư̆ 2 thŭn, xin lỗi, ñu nao krư̆ dua đợt. Ñu nao krư̆, ñu nao krư̆. Yua dah anŭn jing đấu tranh anŏ nhân quyền anai, tôn giáo anai. Laih anŭn mơ̆n mơ̆, tơ ƀuôn dih msĕ si kơ Sơri Ku, Ama Phương, Ea Trol Sung Hinh, ƀuôn Thu ñu. Ñu nao krư̆ dua đợt lĕ mơ̆n. Ƀiădah anŭn kâo ka mă ôh. Tơdah ñu ƀing ƀu dih mơ̆ kết hợp gơ̆ dŏ mơ̆n. Ñu mơ̆ kâo thâo mơnuih anŭn kâo jadi kâo dŏ mbĭt. Kâo khu vực Phú Yên kâo năm kâo thâo. Snăn ayŏng adơi. Anŭn một số ayŏng adơi đa mkăn mkăn đa Gia Lai đa lĕ anŭn tỉnh anai tỉnh dih anŭn, nhân cơ hội anai jing pia anŭn gửi thông tin. Čang brơi ta sa phat kơđi Cộng sản Việt Nam. Kơ tơlơi nhân quyền tôn giáo và nhân quyền anai. Snăn. Yua anŭn bơni ih lu, yua anŭn abih bang bruă tui ih hmư̆ lĕ met wa, ană tring plơi pla tui ih hmư̆, tui lĕ ayŏng Mơsơn anai ñu ruă ruai kơ bruă ih ngă, laih dơ̆ng kơ mă bruă kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Jing tơlơi hơdră kơ mă bruă anai lĕ, abih bang bruă ƀu djơ̆ tơlơi arăng huĭ pô dih huĭ pô anai ôh. Yua anŭn anai tui ayŏng Mơsơn ruă ruai ră anai ta hmâo mơ̆n tơlơi rơngot. Tui ñu mơ̆ ruă ruai lĕ, dŏ sang krư̆ laih. Klĕ plơi pla, ăt tơ ngă asâo Yuan dơ̆ng mơ̆n. Yua mă mơ̆ng ñu huĭ yơh ta ƀuh lăng. Tơdah ta thâo hmâo hiăp ñu hă, ta thâo krăn ñu ngă bruă chính xác hă. Ƀôdah ta Yuan ñu kơnơ̆ng ñu plư kơ ta, ta kăn thâo mơ̆n lĕ. Samơ̆ anŭn mơi kiăng tơ ih met wa, tơdah ƀing ih dŏ anih tring Phú Yên dih. Dah ñu ih thâo lĕ kơ ñu mă bruă kơnuk kơna. Ih khŏm nao ñu kiăng ruă ruai kơ ñu hăng tơlơi ung tŭ. Lĕ abih bang khŏm tui kơ lĕ ñu brơi tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng anih anŭn. Yua anŭn tơdah ñu ngă tơ anŭn lĕ tui hăng tơlơi tui mơi hmư̆. Asăp đuč mơi thâo ƀuh bruă ngă. Tui lĕ ta ruai ta pơčŭt pô anai pơčŭt pô dih tơlơi anŭn jing tleh kơ ta ƀuôn sang ta. Yua bruă anai lĕ tơlơi ta plăm ƀlŏr ta tlĕ mơnơ̆ng mơ̆ng kơbao. Ƀơ̆ng ngăn, ñu thâo đŭt. Pơ tơlơi ta ngă ayăt, pơdjai kơ ayŏng adơi, prai kơ amĭ ama, pơtlưh kơ bruă kơđi čar, bruă anai ñu thâo luč. Yua anŭn brơi tơ ih thâo răng, abih bang hmâo tăp năng đa lĕ, ta lĕ, lĕ hăng Yuan plư đa. Ngă hĭ, đa hmâo mơ̆ đa kơ hmâo ngă ôh, jing Yuan či lĕ anŭn, kơ anŭn ƀing Yuan ñu dưm, ñu kiăng ta pơsŏk, kiăng ta pơđuč. Yua anŭn tơlơi anai. Yua anŭn tơ ih ƀuh plơi ih dŏ anŭn, gah krĭng Phú Yên tơ ih hmư̆ ruă ruai gah krĭng tơ ñu ră anai plơi pla ñu hiư̆m pă lĕ. Plơi pla anŭn ih dŏ anŭn ih lĕ tui đing ngă ayăt tơ lĕ. Hiư̆m pă plơi pla rŭng răng mơ̆ ƀôdah hiư̆m pă. Plơi pla anŭn kơnơ̆ng lĕ anŭn công an anŭn nanao yơh. Brơi kơ ƀing ôh. Mơdah anŭn công an ƀuh ôh. Ning kơ ta kơ ƀing kơ ñu dua lŏ čŏk ba. Ƀiădah dua tŏh rai anai ƀuh yơh công an mơi. Ƀing anai tlam mơ̆ công an mơi yơh. Jing ƀing ta ñu mơ̆ nŏ zan Yuan pia anai. Kơ ta. Mă bruă anai, tui si ñu mă bruă anai tơlơi kơ čang kơ prăk mah. Tơdah ñu čang kơ prăk mah ñu čang tơlơi tuč. Yuan pia anai, kơ Yuan là tiền công của tội lỗi là sự chết. Sự ban cho của Đức Chúa Trời là sự, pia anai, sự sống vĩnh cửu, ñu pia. Snăn tơlơi kơ prăk mah anŭn, ñu tơlơi ƀơ̆ng tơlơi sĭ ayŏng adơi tơlơi mơ̆ yôm yôm. Ayŏng adơi kơ đaŏ kơ ƀing. Ayŏng adơi mơ̆ pia anŭn mơ̆ ngă sat ôh. Tơdah ayŏng adơi tổ chức čang biểu tình, tổ chức čang glưh cộng sản djŏ mơ̆. Tơdah cộng sản mă lŏn adơi. Hă anai? Tơdah là trước 55 ñu lĕ anai, truh kơ sau 55 ñu được, ñu được kiă kriê ñu lĕ. Blah ngă ñu lĕ anai, ru pơđuaĭ Prăng, pơđuaĭ Mi anŭn čang brơi anŭn. Kơ mơ̆ tơlơi dưi anŭn čang brơi lŏn adơi wĭt, lŏn adơi pha. Ƀiădah ñu blŭ, ñu ƀu ngă ôh. Snăn. Hăng tơlơi anŭn ayŏng adơi anŭn lăng ƀu djơ̆ ôh, ayŏng adơi có thể lên tiếng. Yuan lĕ. Ur triu. Mpŭ iâu Yuan. Čang brơi Yuan dŏ ôh. Phung Yuan anŭn pia Yuan cộng sản anŭn. Snăn đợt thŭn 2005 anŭn. 2004, 05, cái giai đoạn anŭn ƀôn pưng anŭn ur triu biểu tình, ur triu biểu tình anŭn čang iâu Yuan wĭt dih, lŏn čar ñu. Anŭn rơnŭk anŭn ayŏng adơi nao krư̆ lu. Mơ̆ 20 tŭm čô. Đơ anai ƀôn pưng sĭt sĭt, đa mơ̆ đaŏ, đaŏ, lăm jih ƀôn, đơ ƀing lơkai nao krư̆ jih yơh. Mơ̆ đa thấp nhất là 18 tháng tù. Đa nao krư̆ ƀơi Xuân Phước, ñu pia đa krư̆ ƀơi Tuy Hòa, đa krư̆ Thanh Hóa, đa krư̆ ƀơi Nam Hà, ñu pia khu vực Phú Yên. Ƀing Gia Lai ăt mơ̆ krư̆ Phú Yên. Lu krư̆, krĭng Gia Lai đa krư̆ Phú Yên. Yua anŭn met wa ah ta ƀuh kơ abih bang tơlơi anai ta hŏk mơak, yua tŏ mơ̆ng blan anai mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng kơñăm kơ mă bruă hăng tơlơi phiăn kơ čar kơ ană mơnuih. Laih dơ̆ng mă bruă kơ tơlơi, ñu iâu wơ̆t anai kơ phung hiăp tơlơi Yuan ñu iâu anŭn tù nhân lương tâm anŭn. Yua anŭn ră anai ƀu djơ̆ riêng kơ tơpul anai ƀôdah tơpul adih abih bang bruă lu tơpul. Ñu pơdah kơ bruă sat ƀing roh. Abih bang. Yua anŭn tơlơi anai ta anăm tĕk pô adih, tĕk pô anai, tơpul kơ pơhmutu ruai lu wơ̆t met wa, tơpul arăng ngă jơlan. Lu mơnuih rŏk, mơnuih suang răk rŏk anŭn mơ̆n abih bang bruă ta kơñăm kơ bruă kiăng ngă nao ngă hma sosel. Kiăng pơtlaih kơ ană ƀôn sang sosel. Ta anăm ƀuah pô adih, ƀuah pô anai. Anŭn mơ̆ anai ƀu kiăng tơ ih nao črăn čơblan. Biă hơbĭt abih bang. Anăm lĕ pô adih gah Yuan, anăm lĕ pô adih gah Jrai, pô adih lĕ gah Đêga, pô adih gah Ơi Adai, tơlơi anŭn jing tơlơi hơdră kơ kơnuk kơna kơđang cộng sản. Samơ̆ mơ̆ kơ adih kơ adih ta prung kơ ta anai bruă ñu či kiăng, ñu či kiăng yơh. Yua anŭn mơ̆ hơ̆k mơak mơ̆ pơdah ră anai dŏ ayŏng adơi kơ mơ̆ ruă ruai anai lĕ mơ̆ hơ̆k mơak tui lĕ mơ̆ng anai pơ anăp tui hmâo bruă kơ tơpul, ayŏng adơi ta mơ̆, ayŏng tơpul ta anai jing Viêm Chăm, ñu mă bruă pơ anih čar tơngao adih, laih dơ̆ng wơ̆t gah tơpul, gơ̆t ñu lĕ anŭn, Y Duen anai, Y Duen kơ mơ̆ Akai, anŭn, ayŏng Siu Kai, ñu ruai anŭn mơ̆n. Laih hmâo mơ̆ tơpul pơkŏn dơ̆ng, tơpul kơ pă, tơpul pơkŏn anai, jing Viêm Tuôt. Hmâo tlâo tơpul anai ta ƀuh, yua ta thâo chính thức anŭn. Dah anŭn anăp anai. Pơ tơpul pơkŏn hmâo mơ̆ tơpul ñu iâu tơpul lĕ tê dơ̆ng anŭn ka ƀu hmâo danh sách ôh. Ka ta ƀuh mơ̆ng quốc hội ôh jing. Jing tlâo tơpul anai ta ƀuh ñu mơ̆ng jing hră mơ̆ng quốc hội Mi tui iâu ñu. Pơ lĕ sa tơpul anŭn, tơpul pơkŏn kơ mơ̆ lĕ đa năm tơpul. Pơ anŭn kơ tơpul mĭn mơ̆ năm tơpul, tơpul ƀơi dơ̆ng. Dơ̆ng kơ, pơ tơpul kơ ană čư̆ dah, ană čư̆ dah.